Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh. Laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ceng-hlo, hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim, hnamv zuqc ziex leiz maaih jiex jiex siev, hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz, hnamv diex duqv kouv maaih noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu daaih zipv zien hnamv, maiv yienc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih muangx doic, ziouc ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv za'gengh longx haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc weic juangc jienv fu-sux ninh, ziangh mbuo nyei maengc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih baeqc dorh mbuo daaih jorm hnyouv lorz ndaamv-ziouv Tin-Hungh nyei jauv-yangh, daaih dorh jienv muangx doic ei Ziouv nyei waac yiem ziangh maengc. Tov Ziouv zipv qaqv zipv cong-mengh bun baeqc kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liepc buonc gorn-ndoqv, duih domh mbiungc wuom hlo guaax, buangh domh nziaaux buonv mbuo nyei biauv, mbuo haih wuonv. hoc gengh nangh ziangh hoc jiex siec. Daaih mingh nangh daaih yiem wuov tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx naamh nyouz. Juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Ziouv. Hinc jaax nyeic jaax zingh nyei auv gong, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun maengc. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun jaax. Bun Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo hnamv doic. Ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei jaax. Ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei hnyouv. Zunh hnyouv bun Ziouv, zunh hnyouv bun doic. Oix zuqc zieqv duqv dorngc jaax nyei fuqv. Oix zuqc zieqv duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx zeiz yiem Ziouv Yesu haih wuonv. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Bangc Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yiem nyei maengc. Hnamv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv juangc hingh juangc daux Ziouv zaangc. Oix zuqc zieqv duqv dorngc jaax nyei jiex. Oix zuqc zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Laengz zingh Tin-Hungh gouv mbuo nyei jaax. Tin-Hungh bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc zeiv laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc zieqv leiz maiv jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic, hnamv diuc mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh. maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv diuc maengc yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Kungx Ziouv nyei waac haih hieh buonc jaax. Gox zuqc hnamv baaux auv zuqc taaih nqox. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun doic. Mbuoqc ganh nyei nqox, hnamv ganh nyei auv. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc mingh taux 33 yiemc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo gunv koi daaih yiem jienv mbuo buoz duqv nyei. Mbuo nyei m'zing laic deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic yie doqc duqv nyei orqc. Hnangv nor, E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc mingh taux 33 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hopv, maiv nyaux, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx yaac goux jienv hnangv Giduc goux jiu-baang wuov nor. Weic zuqc mbuo dauh dauh zoux Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv joux waac, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Yiem naaiv deix waac gu'nyuoz maaih diuh hlo haic nyei zien leiz ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih aqv. Ei yie ganh mengh baeqc nor, naaiv deix waac gorngv zuqc Giduc caux jiu-baang. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo dongh ninh hatc mv diuh lingc naaiv, bun mbuo yiem jaa nyei orqc, bun mbuo haih ei jienv naaiv zoux weic bun mbuo benx wangc siangx nyei jaa orqc. Ziouv aac, meih nyei waac heuc yie mbuo mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh, laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh. Naaiv se yietc nyungc sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo duqv meih ceix fuqv bun yie mbuo maaih jaa nyei mienh. Meih yaac lengc jeiv nyei heuc zoux auv nyei mienh mbuoqc ninh mbuo nqox, taaih ninh mbuo nqox. Meih yaac heuc zoux nqox nyei mienh hnamv ninh mbuo nyei auv. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem sienx meih nyei mienh nyei maengc, lengc jeiv dongh maaih jaa nyei mienh, dorng jaa nyei mienh, bun ninh mbuo i hmuangv haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic ninh mbuo zoux Ziouv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc zuangv Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih maaih wangc siangx nyei jaa. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie ganh nyei gorqv-zeqc maengc. Laengz zingh meih nyei en-zingh, meih liepc yie caux meih jiex daaih duqv 24 hnyangx. Laengz zingh meih nyei en-zingh, meih nyei en gengh longx haic, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei waac gorngv laengz zingh gengh mv gaux yietc dangh, Zaangc Diex. Mv baac yie hiuv duqv gorngv dorng jaa se kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh haih zieqv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh, yaac bun yie mbuo jangx jienv dorng jaa nyei fuqv se yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh maiv maaih dorng jaa hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor. Yiem dorngh tin-dorngh bun yie mbuo benx gorx-youz. Weic naaiv yiem naaiv caamx baav nyei ziangh hoc bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo yaac zipv naaic. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiex daaih wuov, hnangv yie gorngv, jiex daaih 5 hlaax 27 wuov hnoi wuov, Meix caux yie dorng jaa duqv 24 hnyangx. A'jang yie gorngv jiez gorn, yie gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh, weic zuqc se gorngv mbuo hnamv duqv longx, hnamv duqv muonc nor oc, mbuo cuotv seix nyei dorngx, mbuo yiem nyei dorngx naaic yietc dauh yietc bung yiem, mv baac Tin-Hungh haih ken daaih, haih daaih liepc daaih, haih gapv daaih. Mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh en gengh hnamv zaaic. Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo naaic. Yie yaac jangx taux oc, yie nor mbuo, se gorngv mbuo maaih jaa naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih domh mienh. Nor domh mienh nyei en-zingh naaic, mbuo hnamv taux oc, mv daan gorngv dorh mbuo hlo daaih oc, tengx mbuo zoux cing-jaa ziex nyungc. Mv baac mbuo mv gunv mbuo gox nzengc oc, ninh mbuo yaac daaih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo buatc taux naaic. Yie yaac jangx taux jiu-baang nyei en-zingh fih hnangv nyei oc. Mbuo jiu-baang naaic gengh maaih ziex dauh, dongh wuov zanc mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc, mbuo gengh zoux gong kouv, zoux ziex nyungc liuc leiz tengx jienv yie mbuo oc. Mbuo mv daan gorngv, yie mbuo mv daan gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc liepc ngaengc waac, mv baac yie mbuo yiem jienv domh mienh, mienh muoz doic, jiu-baang doic nyei nza'hmien liepc ngaengc waac. Mbuo jiu-baang mv daan gorngv mingh tengx qaqv, mv baac mbuo jiu-baang yaac mingh tengx jienv zoux zorng-zengx taux dorng jaa nyei jauv, gengh laengz zingh mbuo jiu-baang mienh nyei en-zingh. Hnangv yie gorngv nor, gorngv laengz zingh naaic mv gaux lorqc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor haih winh oc. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac winh Tin-Hungh en-zingh. Mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei die maa oc, ninh mbuo winh en-zingh. Jiu-baang mienh oc, yie mbuo oix zuqc ziangh gorngv mbuo tengx yie mbuo nyei gong fai gorngv tengx mbuo nyei qaqv mv ndortv buonv, bun yie mbuo haih dorng jienv jaa. Liuz mbuo haaix zanc buatc taux yie mbuo yaac tov mbuo daux gaux weic jienv yie mbuo oc, bun yie mbuo haih gan Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh liepc ceix yie mbuo nyei jaa oc hnangv nor. Se gorngv mbuo dorng jaa nyei mienh oc, fai gorngv oc mbuo maaih jiex jaa nyei mienh, ih zanc mbuo mv gaengh maaih jaa mv baac mbuo dorng jiex nyei mienh fai nor, mbuo zoux nqox nyei mienh oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo haiz jiex. Deix baav mbuo haiz mbuo ganh nyei auv gorngv, mv baac deix baav mbuo haiz mienh gorngv oc, mbuo haiz mbuo nyei auv gorngv oc, nqemh mbuo mv hnamv ninh mbuo. Naaiv yietc nyungc oc, nqemh mbuo mv hnamv ninh mbuo, nqemh ninh mbuo nqox mv hnamv ninh mbuo. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo buatc taux oc, mbuo fai gorngv mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo maaih doic fai oc, fai maaih ziex nyungc oc caux mbuo doic nor, mbuo haiz taux m'jangc dorn naaiv camv nyei oc, ninh mbuo nqemh oc, nqemh ninh mbuo auv mv mbuoqc ninh mbuo, nqemh ninh mbuo auv mv taaih ninh mbuo, mv deix i nyungc naaiv oc, benx yietc nyungc domh sic yiem taux jaa nyei jauv. Maaih camv nyei mv gunv gorngv ndongc haaix dorng jaa daaih lauh fai kov dorng jaa daaih, yietc nyungc naaic mbuo haiz taux nor, mienh gorngv taux naaic, ninh mbuo gorngv, m'sieqv dorn gorngv nor, fai deix baav naaiv ninh mbuo gengh gorngv zaqc mbuox ninh mbuo nqox mi'aqv, fai gorngv deix baav ninh mbuo caux ninh mbuo sieqv dorn doic gorngv waac. Ninh mbuo gorngv waac fai mbuo haiz mienh gorngv nor, yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nqox mv hnamv ninh mbuo. Liuz fai mbuo haiz taux jangc dorn gorngv nor, ninh mbuo caux jangc dorn doic gorngv nor, ninh mbuo auv mv taaih ninh mbuo. Deix baav mbuo m'zing ganh buatc jienv oc, ninh mbuo auv mv taaih, ninh mbuo auv mv mbuoqc ninh mbuo nqox. Mbuo m'buatc jienv nyei nqaengc nyei hnangv nor, mv baac maaih deix mbuo haiz taux naaic, pou-tong naaic i hmuangv mienh naaic, yietv maaih sic nor, yiem auv naaic zoux auv mienh ninh mbuo hnamv nor, yietv maaih sic yietv nzaeng jaax fai yietv maaih haaix nyungc nor, zoux auv mienh naaic ninh mbuo hnamv taux naaic gorngv, Ov, naaic nyei nqox mv hnamv yie. Nyei nqox hnamv yie se maaih deix sic, daaih nyei nqox mv hnamv yie mv bei. Nqox nor haiz auv gorngv deix waac oc, maaih sic nzaeng jaax, haiz auv gorngv deix dau nor, Ov, naaic nyei auv mv mbuoqc yie, nyei auv mv taaih yie, se daaih hnangv nor dau bei. Mv baac mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou nor, hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang nor, ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei maengc fai gorngv Yesu nyei nyungc zeiv benx siev maengc nyei hnamv. Ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo nor, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Sienx Yesu mienh aah, mbuo buatc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Yietc nyungc domh sic jiex yiem jaa naaic, auv camv nyei gorngv, Yie mbuo nqox mv hnamv yie mbuo. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hnamv hnangv Giduc nor hnamv, mv baac benx siev maengc nyei hnamv. Liuz mbuo buatc taux yiem I^gitv lungh ndiev se gorngv i hmuangv mienh, zoux auv nyei mienh, ninh mbuo mbuoqc nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc Yesu Giduc. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mbuoqc Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuoqc Yesu nyei m'sieqv dorn nor, ninh mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Mbuo buatc taux zeiz nyei, yiem naaiv nor mbuo buatc taux mv zeiz gorngv oc, mbuo buatc taux naaic, naaiv naaic yietc nyungc naaic aqc nyei zoux nqox nyei mienh yaac zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang. Zoux nqox nyei mienh oc, ninh gorngv oix zuqc maaih siev maengc nyei hnamv. Se gorngv i hmuangv naaic hnangv nor ei jienv, mbuo mv dungx nzauh taux ga'mienh nyei gong oc. Nqox mv dungx nzauh taux auv nyei gong, auv mv dungx nzauh taux nqox nyei gong. I laanh mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, gauh sung. Zoux nqox mienh oc, oix zuqc maaih siev maengc nyei hnamv, oix zuqc hiuv duqv gorngv hnamv nyei gorn oc. Mbuo mv haih maaih siev maengc hnamv se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn, Yesu. Mbuo zuqc zuotc Yesu nyei hnamv, zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu mengh nyei gorngv oc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Hnamv naaic mbuo doqc Ging-Sou naaic, hnamv naaic mv zeiz siang-lingc. Yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac buangv nzengc gorngv taux hnamv nyei jauv. Mv baac hnamv hnangv Yesu nor, hnamv hnangv Yesu nor, naaic mbuo buatc taux siang nyei, siev maengc nyei hnamv bun taux mbuo. Siev maengc nyei hnamv naaic benx siang nyei bun taux mienh. O, yie hnamv meih lorqc, hnamv nzuih. Maaih camv nyei oc. Mv baac benx siev maengc nyei hnamv naaic zoqc nyei. Yo^han gorngv mbuox mbuo oc, mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, mv baac oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc. Hnamv naaic mbuo buatc taux gengh zuqc zoux cuotv daaih yiem sic. Yesu mienh mbuo, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc longc nzuih gorngv oc. Mbuo mienh nyei fingx nor, mv daan gorngv mbuo hnamv mbuo zungv longc nzuih gorngv oc. Hnamv mbuo zuqc longc nzuih gorngv nyei. Mv baac hnamv mbuo yaac zuqc zoux sic daaih doix-diuc dongh mbuo nzuih gorngv nyei. Maaih deix mienh oc, nzuonx seix zorqv yietc seix mienh mv haih jiex ninh mbuo auv, ninh mbuo nqox gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo oc. Naaic mbuo piatv, gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo piatv taux Tin-Hungh paaiv mbuo, Tin-Hungh hatc mbuo zoux nyei. Zoux auv nyei mienh oc, mv daan hnangv, se gorngv mbuo maaih hnyouv mbuoqc ganh nyei nqox, zoux nqox maaih hnyouv hnamv ganh nyei auv, mv daan gorngv mbuo ziangh oc, dongh puix gorngv ziangh mbiuv dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei. Mv baac yiem naaiv baamh gen dongh mbuo maaih camx baav nyei jaa oc, benx wangc siangx nyei jaa naaic, mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv jiex nyungc oc, mbuoqc ganh nyei nqox, njaaux taux m'sieqv dorn ndaangc oc. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 22 mingh taux 24 gorngv jienv mengh nyei, hnangv haaix nor mbuoqc ganh nyei nqox. Ninh gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Yie gorngv mbuox nyei sieqv oc, ninh mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh. Mbuo caux haaix dauh dorng jaa baac, m'dauh mienh naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo haih mbuoqc ninh. Se gorngv mbuo mv haih mbuoqc ninh, mv haih taaih ninh, mbuo mv haih caux ninh dorng jaa. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo gorngv mbuox yie, o, mbuo maaih sic, yie naaic gaax mbuo, meih nqox zoux ei jienv Ging-Sou fai ei jienv nyei, meih mbuoqc ninh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv jienv meih, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu. Mbuoqc Ziouv nyei mienh mbuoqc ninh mbuo ganh nqox, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang oc, mbuo buatc taux ninh mengh nyei, ninh gorngv jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor, hnangv haaix nor, yiem maanc sic, yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Mv zeiz gorngv mbuoqc deix mv mbuoqc deix. Yiem maanc sic mbuoqc meih nyei nqox, yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Mbuoqc nqox se benx jienv nyei, oc, jienv haic nyei yietc nyungc yiem wangc siangx nyei jaa. Se gorngv mbuo mv maaih mbuoqc nyei jauv naaic, norm jaa mv haih benx wangc siangx jaa, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic maaih mbuoqc oc. Hnangv nor jiez gorn gorngv taux mbuoqc joux waac nor, maaih deix sieqv dorn zueiz jienv naaiv gorngv, O, ih hnoi ninh gorngv taux yie mbuoqc naaiv daaih, ninh mbuo zungv guon ninh mbuo normh yaac maaih. Maaih deix sieqv dorn guon ninh mbuo normh yaac maaih deix sieqv dorn ninh mbuo hnamv taux ziex nyungc mbuoqc naaic haaix nyungc mbuoqc oc. Yie jiez gorn gorngv taux mbuoqc, mbuoqc ganh nyei nqox se mv zeiz nyei haaix nyungc. Mbuoqc ganh nyei nqox naaic mv zeiz zoux nouh. Mbuoqc ganh nyei nqox naaic mv zeiz zoux nie bun nqox caaiv. Mv zeiz zoux, mv zeiz bun nqox gunv. Mv zeiz bun, ninh gorngv mv zeiz zuqc zoux doqc zoux cunv bun. Mv zeiz zuqc zeix zuqc hoic. Mv zeiz mv haih gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv nyei waac. Mv zeiz gorngv zoux gauh aiv. Mv zeiz gorngv zoux gauh zanc. Mv zeiz gorngv, mv zeiz jaax-zinh mv fih hnangv fai mv fih ndongc. M'sieqv dorn oc, maaih camv haiz taux gorngv mbuoqc nqox mv joux waac, ninh mbuo hnyouv ninh mbuo ndormc guon jienv, ninh mbuo mv hiuv taux gorngv Ging-Sou njaaux taux mbuoqc joux nyei eix leiz. Mbuoqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, zien eix leiz naaic haaix nyungc? Yesu mienh oc, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mbuoqc Zaangc Diex paaiv nyei gong. Mbuoqc joux waac naaic mv zeiz benx waaic nyei waac. Mbuoqc joux waac naaic benx longx nyei waac, benx ceng nyei waac. Weic zuqc Yesu ganh oc, ninh yiem naaiv Ging-Sou Lugaa Sou 22 zaang 42 yiemc, Yo^han Sou da'faam zaang 30 yiemc, Yesu zoux nyungc zeiv mbuoqc Zaangc Diex paaiv ninh nyei gong. Mbuoqc se mv zeiz ndortv fai mv Mv zeiz gorngv zitc jaax-zinh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix m'jangc zeix m'sieqv daaih maaih jaax-zinh fih hnangv nyei, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei gong mv fih hnangv. Orqc, yiem jaa naaic Tin-Hungh liepc daaih naaic mv fih hnangv. Liuz wuov zanc Ging-Sou orqc gorngv taux zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor, bun cing gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc sienx Yesu nyei mienh. Orqc, naaiv sienx Yesu mienh, zorqv mbuo mbuoqc Yesu mienh, bun cing gorngv ei Ging-Sou gorngv taux gorngv se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh orqc, mbuo bun qangx, mbuo bungx laangc nyei bun nqox dorh, bun nqox goux mbuo hnangv Yesu goux mbuo nor. Mbuo hnangv nor bungx hnyouv naaic hnangv nor nyei, eix leiz hnangv nor. Mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox naaic, mbuo bungx hnyouv mbuo nyei nqox. Mbuo bun ninh goux mbuo, bun ninh dorh mbuo. Jangx jienv yie mv zeiz gorngv taux gunv, yie gorngv taux goux. Yiem wuov, yiem naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang 23 ninh gorngv, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Yesu orqc zoux jiu-baang nyei bieiv. Yesu goux jienv mbuo. Yesu dorh jienv mbuo. Mbuo zoux nqox nyei mienh nor, se gorngv mbuo haih hnangv nor dorh mbuo nyei auv, mbuo goux mbuo nyei auv orqc, gauh hungh hec bun ninh mbuo mbuoqc, gauh hungh hec bun ninh mbuo bungx hnyouv mbuo orqc. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac doix-diuc nyei, mbuo zoux nyei sic yaac doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo mbuo hnamv ninh mbuo nor, mbuo zoux sic doix-diuc gauh hungh hec bun ninh mbuo mbuoqc mbuo. Hnangv nor mbuo mangc taux Yesu mienh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Yesu mienh mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Ging-Sou jiez gorn ninh gorngv mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Liuz nor pou-tong nyei sienx Yesu mienh nor mbuo laanh mbuoqc laanh. Mv baac yiem jaa nor, yiem dorng jaa jauv nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc Tin-Hungh liuz, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor. Zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo mbuoqc nqox weic ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu. Zoux auv nyei mienh naaic ninh mbuo oix zuqc yiem maanc sic mbuoqc ganh nyei nqox. E^fe^so Sou da'hmz zaang 24 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Weic naaiv gengh jienv gorx mbuo, mbuo buatc taux orqc, dongh mbuo dorh ginv dorng jaa nyei mienh, weic zuqc naaic mbuo ginv mbuoqc orqc hnangv nor nyei. Zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox weic mbuo dau mbuo nyei nqox nyei hnamv. Naaiv hnangv nor mbuo mbuoqc hnangv nor. Se gorngv nqox hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev maengc hnangv E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 mingh taux 33 gorngv nor, dangh ninh mbuo njaaux taux nqox hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih nqox hnangv nor hnamv mbuo nor, hungh hec nyei bun mbuo auv mbuoqc ninh mbuo, weic zuqc mbuo nyei nqox siev ninh nyei maengc weic mbuo. Siev nyungc-nyungc weic mbuo nor, hungh hec bun mbuo mbuoqc, weic zuqc ninh nyungc-nyungc ninh mbuo zoux bun mbuo naaic, bun mbuo duqv longx nyei hnangv nor. Se gorngv nqox zoux nyei sic bun auv hungh hec nyei mbuoqc nor, yie sienx gorngv dongh taaih Tin-Hungh nyei auv, mbuoqc Tin-Hungh nyei auv nyei mienh yaac hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nqox. Mv baac Ging-Sou mv gorngv gorngv se gorngv mbuo nyei nqox naaic gengh longx haic nyei nqox nor mbuo mbuoqc hnangv, mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox, weic zuqc mbuo ginv dorng jaa dongh laanh mienh, mbuo zuqc ginv mbuoqc ninh. Tin-Hungh heuc zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox se mv zeiz leiz bun nqox hoic auv orqc. Maaih deix mienh haiz yiemc Ging-Sou ninh mbuo jangx duqv, m'jangc dorn mienh ninh mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou, O, Ging-Sou gorngv jienv wuov mbuo zuqc mbuoqc nqox nor wuov, ninh mbuo zuotc jienv naaic gorngv orqc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh gorngv nor, mv zeiz benx leiz bun nqox gorngv hoic auv, zoux doqc auv, zoux mun auv, gunv auv, aapv auv orqc. O, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv liuz nor, meih ndongc haaix zoux waaic baac, meih mv hnamv ninh baac, meih ninh daaih zuqc mbuoqc meih. Mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh heuc zoux nqox nyei mienh hnamv ninh mbuo nyei auv. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc faix fim nyei taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, goux ninh mbuo nyei auv orqc. Weic zuqc naaiv naaic Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Goux ninh mbuo nyei auv, mv zeiz gunv ninh mbuo auv orqc. Naaiv mbuo muangx ganh nyungc nyei. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv zeiz goux, mv baac ninh mbuo gunv. Goux caux gunv naaic mv fih hnangv. Mbuo mienh hiuv duqv mv zuqc porv mengh muonc. Zoux auv nyei mienh orqc, maaih deix naaic ninh mbuo dorh auv daaih. Ih lorqc, maaih deix naaic ninh mbuo mv zeiz dorh auv nyei mienh, maaih deix naaic ninh mbuo zeix auv nyei mienh. Maaih deix naaic ninh mbuo mv zeiz bouh auv nyei mienh, mv baac ninh mbuo caaiv ninh mbuo auv fai zatv ninh mbuo auv njiec orqc hnangv nor. Mv daaih gorngv yiem ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac zoux nqox mienh Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux liuz nor bun ninh mbuo hungh hec deix mbuoqc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv zoux auv nyei mienh duqv nqox zien-zien nyei hnamv ninh mbuo, yaac siev maengc weic ninh mbuo, za'gengh mv aqc bun ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nqox. Ging-Sou ninh gorngv auv mbuoqc ganh nyei nqox yiem jaa se taaih ninh mbuo nqox. Mbuo mbuoqc naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv mbuo, ninh mbuo hoic mbuo, mv baac bun mbuo taaih ninh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor, auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Naaic mbuoqc orqc, Mbuo mbuoqc nqox naaic benx taaih. Mbuoqc naaic hnangv nor mbuox orqc, mbuoqc ganh nyei nqox yiem jaa se auv taaih nqox nyei mbiuv orqc. Mbuo gorngv taux naaic, weic auv maaih hnyouv oix nqox maaih orn-lorqc. Mbuo zoux haaix nyungc mbuoqc mbuo nqox orqc? Oix mbuo nqox maaih orn-lorqc, oix mbuo oix duqv orn-lorqc yiem jaa, duqv baengh orn yiem jaa. Mouz norm jaa zaih dangh nziouv zanc maaih sic nyei. Naaiv naaic mbuo mv zuqc cai taux weic zuqc mbuo zuiz-mienh, mbuo zorqv i dauh zuiz-mienh duqv njoux nyei zuiz-mienh gapv zunv juangc norm dorngx yiem, ndongc haaix zaih dangh nziouv zanc mbuo maaih sic, mbuo haih piatv nyei. Mouz norm jaa naaic maaih ziangh hoc mbuo mv bieqc hnyouv doic. Maaih jauv dongh mbuo mv buatc caux nyei jauv orqc, yiem mbuo nyei maengc, janx nyei waac gorngv disagreement wuov, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh orqc, mbuo maaih juoqc setv, maaih fiem-fingx, mbuo mbuoqc mbuo ganh nyei nqox. Mbuo maaih fiem-fingx juoqc setv mbuoqc mbuo ganh nqox, mbuo taaih, mbuo tongx nimc mbuo nyei nqox, se gauh hungh hec zorc mbuo nyei jaa nyei sic. Maiv bieqc hnyouv nyei jauv gauh hungh hec zorc. Mun nyei jauv yaac gauh hungh hec zorc. Mau nyei jauv yaac gauh hungh hec zorc. Hnangv gorngv nor, mv zuqc nzaeng, janx nyei waac gorngv mv zuqc nzaeng gorx siangx nzorng nyei wuov nyungc aqv. Maaih deix mienh faix-fiuv sic, mv baac ninh mbuo nzaeng gorx siangx nzorng nyei. Yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mouz laanh mienh mbuo duqv jiex nyei faix-fiuv sic. Mbuo mv laanh mv mbuoqc laanh, mbuo mv hnamv mbuo auv, ninh mbuo laaic duqv orqc. Mbuo gorngv naaic mbuo auv mv taaih ninh mbuo, faix-fiuv sic mbuo gorngv gorx, i ziex hnoi zungv gorngv waac, meih yiem meih nyei, yie yiem nyei. Faix-fiuv nzaeng benx nzorng nyei sic yiem maengc. Maaih mienh laaic duqv gorngv se gorngv auv mbuoqc nqox nor, oix zuqc nqox caaiv ninh mbuo mv baac lorqc. Maaih deix sieqv dorn ninh mbuo hnangv nor laaic taux, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox nor, jaa mbuoqc ninh mbuo, ninh mbuo jaa zeix mbuo, jaa hoic mbuo mv baac lorqc. Deix baav ninh mbuo mangc aiv mbuo fai ni, zoux bun mbuo haih ndortv njiec fai ni. Mv baac Yesu mienh mbuoqc nqox nyei mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo hnangv gorngv nor, a'jang gorngv mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox naaic, mv zeiz gorngv mbuo zoux sieqv dorn mienh naaic, mbuo zoux nie bun ninh mbuo caaiv. Mbuo muangx longx naaiv orqc. Mv zeiz zoux nie bun ninh mbuo caaiv, bun mbuo caaiv zuqc mbuo, mv baac mbuo zoux nie bun ninh mbuo caaiv wuonv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh longc nie zeix mbuo daaih. M'sieqv dorn naaic mbuo maaih nyungc orqc zoux naaic hnangv nor. Mbuo zoux jangc dorn mbuo jangx jienv orqc, mbuo nyei auv naaic mv zeiz zoux nie bun mbuo caaiv, mv baac zoux nie bun mbuo haih caaiv wuonv yiem mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo mv sienx nor mbuo mangc taux maaih ziex laanh mienh orqc, ninh mbuo maengc hnangv nor, zorqv ninh mbuo mv maaih ninh mbuo auv hnangv nor orqc, mbuo hiuv duqv orqc, mv maaih nyungc wuonv. Yiem hnoi naaiv yiem hnoi wuov, yiem haaix dauh yiem mv dingc. Weic zuqc hnangv nor mv maaih nyungc wuonv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh naaic jangx jienv orqc. Mv daaih gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mv baac Tin-Hungh liepc mbuo daaih. Mbuoqc nqox nyei auv naaic, daaux nzuonx maaih hnyouv oix ceix wuonv ninh nyei nqox. Naaiv hnangv nor, ninh oix ceix wuonv ninh nqox. Mbuoqc Tin-Hungh nyei auv naaic, ninh mbuo ginv mbuoqc ninh mbuo nqox mienh naaic, bun nqox maaih hnyouv qaqv. Se gorngv mbuoqc auv nyei mienh, ninh mbuo zoux auv mienh, ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nqox, ninh mbuo taaih ninh mbuo nqox naaic, bun ninh mbuo nqox maaih hnyouv qaqv. Mv daaih gorngv bun ninh mbuo nqox maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo nqox gauh haih zoux Ziouv paaiv ninh mbuo zoux nyei gong, zoux nqox nyei gong, zoux die nyei gong yiem ninh mbuo maengc. Mbuo haiz jiex nyei, se gorngv maaih laanh auv orqc, zanc-zanc daanh ninh nyei nqox, mv taaih, mv tongx nimc, mv mbuoqc ninh nqox, gorngv haaix nyungc doix-dekc, gorngv haaix nyungc doix-dekc, haaix nyungc oix dorh daaih nzaeng, faix-fiuv sic oix nzaeng taux hingh. Ninh mbuo nqox naaic mv maaih hnyouv qaqv zoux nqox mienh, dorng jaa yaac mv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc. Mv baac mbuoqc ganh nyei nqox nyei auv, zoux nqox nyei mienh oix yiem fatv ninh mbuo. Zorqv mbuo zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc mbuo nqox naaic, mbuo zoux nqox mienh yaac mangc mv duqv oix buangh mbuo oix yiem fatv. Maaih haaix dauh buatc nzunc nzunc oix nzaeng, buatc nzunc nzunc oix doix-dekc meih naaic, zanc-zanc oix buatc orqc. Nqox mv daan gorngv zanc-zanc oix yiem fatv hnangv, nqox duqv auv hnamv, duqv auv taaih, duqv auv mbuoqc, duqv auv bungx hnyouv, zoux bun jaa maaih baengh orn yiem nqox nyei maengc. Nqox haih bungx hnyouv yaac koi hnyouv gauh ndo bun ninh mbuo nyei auv. Maaih camv yaac mbuo gorngv, Nyei nqox mv haih gorngv jiex yie hnamv meih. Hnangv nor meih bungx, meih mbuoqc ninh nyei fai? Meih taaih ninh nyei fai? Ninh haih bungx laangc gorngv nyei waac mbuox meih nyei fai? Maaih deix nqox ninh mbuo zungv maiv doic gorngv zien nyei jauv mbuox ninh mbuo auv orqc. Hnangv naaic nor ninh mbuo hnangv haih gorngv ninh mbuo nyei hnamv mbuox ninh mbuo auv. So mbuo zuqc ziangh naaic yietc nyungc hnangv nor, mbuoqc ganh nyei nqox nyei auv naaic, zoux bun nqox naaic gengh maaih orn-lorqc nyei, yaac zoux bun nqox oix koi ninh mbuo hnyouv daaih gauh ndo deix. Hiuv duqv lengc jeiv mbuo Iu-Mienh m'jangc dorn naaic ninh mbuo aqc duqv gorngv koi ninh mbuo hnyouv daaih, Ei jienv Ging-Sou orqc. Ninh mbuo zoux dorngc aqc duqv ninh mbuo gorngv ninh mbuo tov zuiz, nzauh jienv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo tov zuiz nor, dangh ninh mbuo auv duqv daamv. Orqc, ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv aqc duqv gorngv ninh mbuo hnamv. Haaix nyungc ninh mbuo mun ninh mbuo aqc duqv gorngv orqc. Zuov taux Janx nyei waac gorngv zuov taux buatc benv nyei ziangh hoc ninh mbuo sai yienc. Maaih mienh buatc benv corc mv yienc, mv baac maaih deix mienh buatc benv, buatc benv nyei ziangh hoc ninh mbuo sai zieqv duqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc hnangv nor. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo nyei oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc nor zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa yiem naaiv baamh gen hnangv. Hnangv nor mbuo ziouc hiuv duqv nyei, haaix laanh nqox za'gengh maaih auv mbuoqc, yaac mbuoqc, maaih auv mbuoqc ninh mbuo, za'gengh maaih lamh hnamv haic yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh zeix m'jangc dorn caux m'sieqv dorn daaih, bun ninh mbuo maaih nyei gong mv fih hnangv. Mv baac baamh mienh orqc, maaih jaax-zinh fih hnangv nyei yiem Ziouv, yiem jaa naaic gong mv fih hnangv. Mv baac mbuo nyei jaax-zinh naaic fih hnangv yiem Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv, o, sieqv, mbuo mienh zinh ndaangc loz-hnoi sieqv mv haih ndongc jienv, m'jangc dorn gauh jienv deix orqc. Mbuo mienh maaih deix naaic corc hnangv nor nyei ih zanc. Mv baac yiem Tin-Hungh m'zing naaic, sieqv dorn fih hnangv jaaix. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux nyei gong maiv fih hnangv dongh Tin-Hungh paaiv nyei. Pou-tong zoux auv nyei mienh oix ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo. Nqox yaac oix ninh mbuo auv taaih mbuoqc ninh mbuo. Mv deix yietc nyungc naaiv orqc, mouz laanh mienh, mouz doic mienh, zoux dorng jaa mienh ninh oix hnangv nor. Nyungc zeiv orqc, hnangv gorngv hnangv yie gorngv nor, nzunc nzunc mbuo buatc taux mv gunv yiem haaix norm dorngx mienh baac, yiem naaiv mienh dorng jaa lauh fai dorng jaa duqv yietc hnoi fai dorng jaa duqv 10 hnyangx fai orqc, jiex daaih norm buoqc zaangc yie caux dauh gux gorngv waac, ninh dorng jaa duqv 67 hnyangx aqv orqc. Mv gunv dorng ndongc haaix lauh baac, mv gunv gorngv jaa naaic yietv maaih sic nor, sieqv dorn naaic yiem ninh mbuo hnyouv naaic da'yietv jiex nyungc ninh mbuo hnamv taux naaiv daaih, nyei nqox hnamv yie mv bei. Ninh mbuo cai taux naaic orqc. Weic zuqc camv nyei zoux nqox mienh ninh mbuo mv zoux sic bun cing gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv, mv biux mengh taux. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv cuotv fai ninh mbuo ziangh doix-diuc fai orqc, naaiv auv hnangv nor cai. M'jangc dorn ninh gorngv, daaih nyei auv naaic mv mbuoqc yie mv baac lorqc, daaih caux yie doix-dekc yie gorngv nyei waac fai, fai gorngv ninh mv taaih yie mv baac lorqc, se daaih hnangv nor dau fai ni, se daaih hnangv nor zoux sic fai ni. Yietv maaih sic nor, hnangv nor ninh mbuo hnangv nor hnamv taux orqc. Mv baac Baulo ninh gorngv, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou zoux yiem mbuo jaa hnangv orqc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zoux jangc dorn gorngv, naaiv hnamv nyei fai orqc? Naaiv yie zoux naaiv hnamv nyei auv nyei fai? Bun cing yie hnamv fai? Zorqv mbuo hnamv nyei eix leiz, mbuo mingh doqc Ko^lin^to Sou, mbuo buatc taux ninh gorngv hnamv nyei eix leiz hnangv mbuo baaux ziex diuh nzung nor orqc. Mv daan hnangv, yie hnangv nor dau, yie hnangv nor zoux naaiv, naaiv taaih nyei nqox nyei fai? Naaiv mbuoqc nyei nqox nyei fai? Nyei nqox hnangv nor gorngv naaiv, ei Ging-Sou nyei fai? Ei Ging-Sou ninh yie zuqc hnangv nor dau. Ei Ging-Sou mbuoqc ganh nyei nqox nyei mienh, ninh mbuo bungx laangc bun ninh mbuo nqox dorh ninh mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, mbuoqc naaic haaix nyungc orqc? Mbuoqc naaic mbuo bungx laangc mbuo nyei nqox, ei jienv Tin-Hungh waac dorh mbuo, goux mbuo, weic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei nqox hnamv mbuo, ninh mbuo, mbuo nyei nqox zoux nyei naaic, hnangv yie gorngv nor, zoux nyei nyungc-nyungc ninh zoux Tin-Hungh nyei bouh bieiv orqc, dorh mbuo, zoux bun mbuo duqv longx. Liuz auv haih jorm hnyouv nyei, mv daan gorngv mbuoqc, mv baac ninh zoux nyei sic mbuox gorngv mbuox ninh mbuo nqox gorngv, yie a'hneiv, yie taaih. Yie sienx gorngv zoqc nyei mienh zueiz jienv naaiv orqc, ninh mbuo gorngv, o, mbuox ninh mbuo nqox, yie taaih meih nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, zoux jangc dorn nyei mienh, mv daan gorngv duqv auv mbuoqc, duqv auv taaih, zoux bun ninh mbuo hnyouv ndongc haaix maaih orn-lorqc. Lungh ndiev mienh taaih ninh mbuo. Yiem laangz zong mienh taaih ninh mbuo, mbuo mienh fingx taaih ninh mbuo orqc. Mv baac zorqv mbuo ganh nyei auv mv taaih mbuo orqc, yiem ninh mbuo hnyouv naaic mv maaih nyungc jaax-zinh. Dorng zuangx naaiv deix baav ninh mbuo hnamv daaih daaih maaih naaiv deix jaax-zinh nyei, mv baac zien sic naaic mv maaih yaac jaax-zinh bun ninh mbuo. Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh haaix nor mangc taux ninh mbuo, dongh yiem fatv jiex ninh mbuo dauh ninh mbuo nyei auv, mangc daiv ninh mbuo, mangc piex ninh mbuo, mv mbuoqc ninh mbuo, mv taaih ninh mbuo, mv tongx nimc ninh mbuo, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc maaih mienh wuov, zorqv mbuo mangc taux mbuo mienh waac Ging-Sou gorngv kungx-morngh wuov orqc, naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih ninh mbuo auv, hnangv yie gorngv daaih yiem naaiv nor, zorqv mbuo doqc kuv fienx mienh, mienh mv muangx orqc, da'hnangv Noyaa nor, yietc seix mienh gorngv Ging-Sou waac mv maaih haaix dauh muangx. Mv baac ninh auv muangx, ninh dorn mbuo muangx, ninh mbuangz mbuo muangx. M'deix duqv njoux orqc, naaic maaih jaax-zinh nzengc. Se gorngv meih mangc gaax, ninh douc kuv fienx maaih mienh camv gorngv muangx, mv baac ninh auv mv muangx, ninh fu'jueiv mv muangx. Mbuo buatc hnangv nor orqc, hnangv Lotv nor orqc. So mbuo buatc taux naaic mengh nyei Ging-Sou gorngv naaic ziex nyungc nyei. Naaiv gorngv taux m'sieqv dorn mbuoqc naaic, yie sienx gorngv hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Liemh mbuo ginv orqc, yiem mbuo nqox nyei hatc maaz ga'ndiev, dongh Tin-Hungh bun nyei hatc maaz. Se gorngv haaix nyungc ninh mbuo gorngv nyei doix-diuc Ging-Sou nyei, Mv dorngc Ging-Sou nyei mbuo zuqc mbuoqc nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei doix-dekc Ging-Sou, dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou gorngv naaic mengh nyei. So se gorngv mbuo nyei nqox gorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nyei, o, Ging-Sou gorngv mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox, mv zeiz orqc. Naaic dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv nyei mv dorngc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv naaic ei Ging-Sou nyei, mbuo mbuoqc jienv ninh mbuo. Nyungc zeiv orqc, se gorngv mbuo i dauh i hmuangv oix mingh maaiz siang-ga'naaiv, mv gunv gorngv mbuo mingh maaiz nzox lui-houx ga'naaiv fai ni, maaiz sofa fai ni, mingh haaix nyungc baac mbuo i hmuangv mingh taux poux mingh. Se gorngv mbuo buatc taux naaiv, meih auv gorngv oix nongc nyungc nyei, meih nqox gorngv nongc nyungc nyei, i norm maaih oix nongc nyei, mv baac mv hiuv duqv ginv haaix nyungc. Mbuo zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc mbuo nqox nor gorngv, O, hnangv nor yie bun meih ginv aqv. Yie ganh yie oix norm nyei, mv baac meih buatc hnangv nor ga'yaauc meih ganh ginv. Hnangv nor nqox duqv daaih oix ninh zoux, mbuo mbuoqc ninh nyei. Mv zeiz gorngv yie mingh taux yie daaih zuqc nongc norm hnangv, mv zeiz norm yie mv nongc. Mbuo buatc nyei saah? Ganh nyungc nyei, mbuo gorngv longx nyei gorngv, Yie buatc norm nor ga'yaauc deix, mv baac meih buatc hnangv nor ga'yaauc, mangc gaax hnangv nor, zorqv meih oix nongc norm, zorqv nqox hnamv auv nyei mienh nor gorngv, Buatc nyei auv hnangv nor oix nongc, yie daaih nongc norm aqv. Haih hnamv nor hnangv nor. Mv baac se gorngv yie kungx oix zuqc nongc norm hnangv, mv nongc norm yie mv nongc aqv. Nor meih hnangv nor zoux orqc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux orqc, hnamv ganh nyei auv. Camv nyei, yie bun mbuo mangc taux naaiv, ei Baulo ninh gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, ninh gorngv zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Naaiv mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh aah, oix zoux duqv mv zoux duqv nyei aqv. Naaiv naaic benx hatc naaic. Yiem Janx-Gikc waac naaic, oix zuqc naaic benx hatc taux. Se gorngv meih sienx Yesu mienh orqc, naaiv meih zoux. Mv zeiz gorngv yie dorng jaa liuz yie sienx Yesu mienh mv baac nyei auv naaic yie hnamv hnamv mv baac mv zeiz orqc. Se gorngv meih sienx Yesu mienh, meih zoux nqox nyei mienh, meih maaih auv nyei mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mienh, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv haaix nor hnamv orqc? Hnangv Giduc hnamv jiu-baang yaac weic jiu-baang siev maengc. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv orqc. Mv zeiz gorngv, O, longc nzuih gorngv yie hnamv meih lorqc nor, nzuih gorngv haaix zanc gorngv I love you nor, gorngv naaic hnangv. Maaiz deix baav biangh bun gorngv yie hnamv meih taux 1 hnyangx, 1 hnyangx maaiz nzunc i nzunc, mv zeiz orqc. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx cing-nzengc nyei jiu-baang. Mbuo buatc maiv la'hopv, maiv nyaux, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Se gorngv Yesu hnangv nor zoux weic jiu-baang orqc, mbuo zoux nqox mienh mbuo zoux naaic hnangv nor zoux orqc. Mbuo hnangv nor zoux bun mbuo auv fih hnangv nyei. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix, mbuo muangx longx, zungv uix, zungv goux jienv mv deix joux waac naaiv orqc, hnangv Giduc goux jiu-baang nor. Mbuo buatc orqc, mbuo buatc hnangv jiu-baang orqc, mbuo naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, mv diuh lingc nor, hatc taux mbuo, mbuo gorngv oix zuqc hnamv meih nyei auv. Haaix jangx hungh hec gorngv nor, zeiz saah? Doqc naaiv nor hungh hec gorngv doqc, heuc zoux orqc, nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv. Mbuo dorng jaa nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mbuo hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou, mbuo yaac hiuv duqv naaiv nyei. Mv baac hiuv duqv nyei, mv baac zoux naaic mv zeiz hungh hec zoux. Weic zuqc oix zuqc hnamv hnangv Giduc nor hnamv, siev maengc nyei hnamv nyei. Mv zeiz gorngv, O, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv naaic, hnangv nor yie hnamv deix ninh duqv mi'aqv, mv zeiz, mv baac benx siev maengc nyei hnamv naaic gengh aqc duqv zoux gormx fungc aqv. Siev maengc nyei hnamv naaiv za'gengh mv zeiz hungh hec zoux. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv orqc, se gorngv meih nyei auv zic duqv meih hnamv, se gorngv meih auv zoux longx bun meih, se gorngv meih auv zoux bun meih a'hneiv, meih auv zoux horpc meih, meih auv zoux bun meih njien-youh fai nor, meih zuqc hnamv ninh. Mv gorngv yietc nyungc. Mv gorngv taux naaic. Ging-Sou gorngv se gorngv meih zoux nqox nyei mienh, meih oix zuqc hnamv meih nyei auv. Ging-Sou heuc mbuo zoux nqox mienh oix zuqc hnamv auv. Mv maaih yietc nyungc gorngv weic haaix nyungc orqc. Se gorngv weic zuqc ninh mbuo nongx bun meih fai ni, weic zuqc ninh mbuo zoux auv hnangv. Weic ninh zoux nyei, zoux mbuo nyei auv, mbuo horpc zuqc hnamv ninh. Mv zeiz longc nzuih gorngv mv baac siev maengc nyei hnamv. Naaiv gengh aqc nyei. Maaih zoqc nyei mienh orqc, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv hungh hec doqc nyei, zoux gengh aqc gorx. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zoux nqox nyei mienh buatc taux hnamv orqc. Yesu hnamv gorngv mbuo, ninh hnangv naaiv zoux, yiem ziepc nzaangc jaax siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh zoux nyungc zeiv, Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Yesu oix mbuo zuotc ninh nyei nyungc, oix mbuo zuangv ninh siev maengc. Weic zuqc Yesu siev ninh nyei maengc weic jiu-baang, weic sienx Yesu mienh. Mbuo zoux nqox nyei mienh orqc, mbuo zuqc hnangv nor hnamv siev mbuo maengc weic mbuo auv. Maaih deix mienh nor mbuo mv dorh gorngv taux siev maengc aqv. Siev deix ziangh hoc mbuo zungv siev mv duqv. Siev deix zinh nyaanh mbuo siev mv duqv. Siev deix haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo zungv siev mv duqv. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc siev maengc nyei hnamv. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo siev maengc. Se gorngv yie naaic zoux auv nyei mienh yiem naaiv ih hnoi oc, meih mbuo, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo nyei nqox gengh hnamv mbuo hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, zungv haih siev ninh maengc weic mbuo nyei. Fai gorngv yie naaic gaax mbuo, mbuo zoux, naaic mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo nqox hnamv mbuo nyei fai? Maaih deix nor gorngv hnamv nyei, maaih deix gorngv mv hiuv duqv, maaih deix gorngv hnamv hnamv mv hiuv, mv haih gorngv jiex. Mv gunv gorngv dongh haaix setv dongh haaix nzangc mienh la'baac, mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo zuqc longc nzuih gorngv hnamv bun mbuo nyei auv. Mbuo yaac zuqc zoux sic biux mengh gorngv hnamv taux mbuo siev nyei maengc. Mv siev maengc naaic nyungc-nyungc oc, weic mbuo nyei auv. Yesu ninh zoux nyei gong biux mengh ninh hnamv mbuo, ninh siev ninh maengc weic mbuo. Mbuo zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv, mbuo zuqc zoux sic bun cing mbuo siev maengc weic mbuo nyei auv. Naaiv hnangv yie gorngv nor, siev maengc, siev ziangh hoc, siev zinh nyaanh, siev dongh jienv nyei bun mbuo nyei oc, weic mbuo nyei auv. Maaih mienh camv gorqv siev ziex nyungc nyei bun doic nyei. Hnangv yie gorngv nzunc gorngv jatv, maaih deix mienh zoux nqox mienh nor, ninh mbuo haaix nziaauc dorc heuc ninh mbuo nor, o, daaih tengx dangh yie nor, siepv gorx mingh mi'aqv, zungv mv buatc mingh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo auv heuc ninh mbuo, tov ninh mbuo zoux nor, heuc ziex nzunc mv baac mv zoux. Mbuo buatc nyei saah, siev maengc nyei hnamv. Hnangv nor auv nyei hnyouv hnamv gorngv naaiv, yie mv jienv, yie heuc nzunc heuc nzunc ninh mv zoux, mv baac ninh nyei doic heuc nzunc hnangv ninh zungv mingh zoux mi'aqv. Mbuo zoux nqox mienh mbuo piatv dongh naaiv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv siev maengc nyei hnamv nyei eix leiz. Yesu ninh hnamv oc, ninh hnamv naaic ninh zoux duqv nqaengc, zoux duqv mengh. Mbuo maaih haaix dauh sienx Yesu mienh zuqc cai gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo? Ging-Sou gorngv jienv mengh Tin-Hungh hnamv mbuo. Yesu zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh hnamv mbuo. Mbuo buatc nqaengc, mbuo buatc mengh nyei. Maaih camv nyei mbuo zoux, mbuo hnamv oc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang siev maengc. Mbuo mv zoux duqv nqaengc, mv zoux duqv mengh. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex nzunc zoux auv mienh mbuo zuqc cai oc. Maaih camv nyei ninh mbuo mv duqv hnamv oc, yiem dongh ninh mbuo nyei nqox. Mbuo buatc taux nzunc nzunc dauh mienh mingh lorz hnamv dorngc dorngx nyei mienh aqv. Zorqv mbuo naaic taux ninh mbuo nor, ninh mbuo mv duqv hnamv yiem ninh mbuo nqox. Ninh mbuo haiz mienh gorngv dien hnamv yiem ga'hlen hnangv oc, ninh mbuo m'normh ninh mbuo oix daaih, liuz bun ninh mbuo baamz zuiz hnangv nor oc. So weic naaiv jienv nyei, nqox hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang, hnoi-hnoi longc qangx lorz qangx biux mengh hnamv, bun hnamv gauh nqaengc faaux. Mbuo nyei hnamv naaic bun mbuo nyei auv zuqc nqaengc faaux nyei. Bun mbuo nyei auv, mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv naaic, bun ninh mv zuqc cai gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Mbuo mv oix gorngv mbuo nzuonx seix mv baac mbuo nyei auv corc cai gorngv, aav, mbuo duqv nyei nqox gengh hnamv yie fai oc. Yie jiex daaih mv lauh, maaih dauh mienh ninh gorngv ninh nyei nqox mv hnamv ninh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih camv nyei nqox mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh oc, ih hnoi mbuo duqv haiz taux, yie oix bun mbuo buatc taux mbuo zoux nqox nyei mienh yiem naaiv oc, jiu-baang nyei mienh, mbuo yiem hnyouv hnamv gorngv, o, yie sienx Yesu nyei mienh, yie oix zuotc Yesu nyei nyungc, oix zuangv Yesu nyungc, yie hnangv nor haih hnamv yie nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor. Yie oix bun deix mbuo mangc taux hnangv nor hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor. Da'yietv nyungc mbuo hnangv nor hnamv oc. Se gorngv mbuo oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, oix zuqc maaih siev maengc nyei hnamv. Siev maengc nyei hnamv oc, maaih nqox mv daan gorngv mv oix siev maengc weic ninh mbuo auv hnangv. Haaix gorngv liemh mv oix hnamv taux auv nyei nza'hmien buonc. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo kungx hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Ninh mbuo dorng jienv jaa, ninh mbuo mingh haaix ndau ninh mbuo ganh mingh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo ganh zoux. Oix nyanc haaix nyungc ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo auv nza'hmien buonc. Mv hnamv taux ninh mbuo auv jienv, ninh auv jaaix yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo mv siev maengc. Siev maengc nor mv haih gorngv taux oc. Siev deix ziangh hoc ninh zungv mv oix siev. So mbuo buatc Yesu siev maengc, se gorngv mbuo oix hnamv hnangv Yesu hnamv nor, da'yietv ziex nyungc oix zuqc maaih siev maengc nyei hnamv. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc, se gorngv mbuo oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, oix zuqc maaih fu-sux nyei hnamv. Fu-sux nyei hnamv naaic, Yesu daaih naaiv baamh gen oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Maako Sou da'10 zaang 45 yiemc ninh gorngv, ninh daaih naaiv mv zeiz gorngv weic mienh fu-sux ninh, ninh oix fu-sux mienh. Hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic benx fu-sux nyei hnamv. Yesu tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux, zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc hnangv haaix nor zuotc Yesu nyei nyungc fu-sux mbuo nyei auv. Mbuo buatc taux mbuo fu-sux naaic, se gorngv Yesu zungv haih tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Yesu maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, zoux nqox mienh, mbuo mv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo zoux weic mbuo nyei auv, bun mbuo nyei auv duqv longx. Mbuo hnangv nor zoux naaiv nyei auv duqv longx nyei fai? Mbuo zoux nqox mienh aah, mbuo hnamv hnangv Yesu nor hnamv mbuo nyei auv hnangv nor, yie hnangv nor zoux nor bun nyei auv duqv longx nyei fai? Hnangv nor nyungc-nyungc meih zoux nyei naaic, meih zuqc naaic gaax, yie zoux naaiv hoic zuqc nyei auv nyei fai, tengx duqv nyei auv nyei fai? Mv daan naaic mbuo buatc Yesu naaic ninh mv gunv ninh ndongc haaix mv kungx orqc yiem ninh maengc. Mbuo buatc ninh mv kungx gorx, mbuo buatc taux ninh mienh qiemx zuqc nyei. Mv gunv ninh ndongc haaix mv kungx mv baac mienh qiemx zuqc, mv gunv gorngv ninh yangh jienv jauv mingh mv kungx gorx, mienh qiemx zuqc nyei, ninh dingh jienv caux mienh gorngv waac, dingh jienv zorc mienh, dingh jienv caux mienh gorngv waac. Ninh mv kungx gorx yangh jienv jauv mingh orqc, dingh jienv mbuox mienh taux kuv fienx. Yie hiuv duqv mbuo zoux nqox mienh orqc, maaih dauh baav, maaih laanh baav zoux i norm gong, mbuo gengh mv kungx gorx, mbuo busy gorx yiem mbuo nyei maengc. Gengh mbuo mv kungx gorx, mv baac mv kungx gorx, mv baac mbuo mv kungx gorx bun mbuo auv caux jienv nyei fai orqc? Maaih deix mienh se gorngv mbuo zoux jienv naaiv, yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo gengh oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv, mbuo zuqc maaih fu-sux nyei hnamv. Hnangv naaic yietc hnoi naaic mbuo longc ziangh hoc naaic camv caux mbuo nyei auv. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah daaih gorngv pou-tong nyei m'jangc dorn yietc hnoi zungv mv longc 15 buon caux ninh mbuo auv gorngv waac. Yie gorngv taux naaiv mv zeiz gorngv nyanc hnaangx gorngv waac, mv zeiz gorngv jiez sin daaih gorngv waac fai, mv baac gengh zueiz jienv ndau gorngv waac nyungc wuov. Yietc hnoi naaic zungv mv longc 15 buon aqv. Maaih deix buatc bieqc gaengh cuotv gaengh haiz biauv mbui, ninh mbuo zungv mv dongz oc. Nqox nzuonx biauv blorqv daaih auv zungv mv dongz, auv nzuonx biauv nqox zungv mv dongz yaac maaih. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv taux fu-sux nyei hnamv. Maaih dauh mienh ninh gorngv daaih, yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv juv zungv gauh hnamv ninh mbuo orqc. Taux biauv juv zungv hiuv duqv jiez sin daaih mingh gaengh ndaangc zuov ninh mbuo orqc. Mv baac naaic ninh mbuo auv ninh mbuo nqox taux biauv zungv mv hiuv duqv gorngv guangc jienv ninh mbuo zoux nyei sic, zueiz jienv ndau muoqv jaa-sic, ninh mbuo nqox taux biauv zungv mv buatc. Hnangv nor nyei. Liuz naaiv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nqox jaaix weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv fu-sux nyei hnamv. Ninh mbuo busy jiex ndaangc mingh. Liuz nor mv kungx gorx, mv kungx gorx bun ninh mbuo auv. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou orqc, zoux nqox mienh gorngv fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh aqv. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 28 yiemc nor, yiem jaa nyei yietc nyungc domh sic. Mbuo muangx longx nor, yiem jaa yietc nyungc domh sic naaic, nqox hnamv ganh gauh camv hnamv ninh mbuo auv. Mbuo buatc ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh gauh camv ninh mbuo auv liuz, hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv ganh gauh camv ninh mbuo auv liuz, ninh mbuo piatv Ging-Sou ninh heuc taux mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Mv baac ninh mv hnamv ninh mbuo auv hnangv hnamv ganh nor, ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh camv gorx liuz, ninh mv hnamv ninh mbuo auv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnamv. E^fe^so Sou da'hmz zaang 31 yiemc ninh gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv oc, mbuo mbuo mv joux waac gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh auv benx yietc dauh mi'aqv. Caux auv benx yietc dauh se ziepc zuoqv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zoux nqox mienh, mbuo oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv, mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnamv. Yiem doic-doic lungh ndiev orqc, mbuo buatc taux dorng jaa mienh maaih mv ziepc zuoqv bun doic. Mbuo mv gunv gorngv mbuo doqc yiem Tin Deic Douh Sou daaih orqc, mbuo buatc nyei doic-doic lungh ndiev, gitv-gitv lungh ndiev, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh. Maaih mienh mv ziepc zuoqv bun doic. Yesu mienh ziepc zuoqv yiem jaa, nqox ziepc zuoqv nyei hnamv auv se hnangv Yesu Giduc hnamv nor, hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, ziepc zuoqv bun doic. Yesu ziepc zuoqv bun mbuo. Sorng mbuo zoux nqox mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei auv, ziepc zuoqv nyei hnamv. Sorng mbuo zoux nqox mienh, se gorngv haaix zanc meih auv cai gorngv meih mv ziepc zuoqv nor, mbuo nyei jaa jiez gorn mbaaix jienv mingh aqv. Weic naaiv mbuo zoux nqox nyei mienh orqc, mbuo zuqc ziangh ziepc zuoqv nyei maengc, bun mbuo nyei auv mv zuqc cai taux gorngv mbuo naaic benx ziepc zuoqv nyei mienh bun taux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei nqox bun taux mbuo nyei auv, ziepc zuoqv nyei mienh bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv gengh jienv haic. Da'feix nyungc orqc, oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv orqc. Nqox hnangv haaix nor haih hnamv auv hnangv Yesu Giduc nor hnamv orqc. Hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang siev maengc orqc. Nqox oix zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv, oix zuqc maaih bieqc hnyouv nyei hnamv. Bieqc hnyouv nyei hnamv orqc. Yesu ninh bieqc hnyouv mbuo, ninh bieqc hnyouv jiu-baang, ninh hiuv duqv mbuo mau, hiuv duqv mbuo nyei mun, bieqc hnyouv taux mbuo. Maaih mienh zoux nqox nyei mienh, ninh mbuo mv longc qangx yaac mv lorz qangx bieqc hnyouv taux ninh mbuo auv, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv bieqc hnyouv nyei hnamv. Zoux nqox nyei mienh haih hnamv auv hnangv Yesu nor hnamv jiu-baang weic ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo nyei auv. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv yaac oix zuqc fih hnangv, Fih hnangv hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv oc. Hiuv duqv naaic bieqc hnyouv nyei. Mbuo mienh waac gorngv korv-lienh, mv baac Janx nyei waac naaic bieqc hnyouv. Mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv mbuo nyei auv, oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei auv, hiuv duqv korv-lienh mbuo nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc meih mbuo oc, oix zuqc, jang mbuo gorngv taux gorngv m'sieqv dorn zuqc taaih mbuo nqox. Mv baac naaiv ninh gorngv zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv yaac oix zuqc taaih ganh nyei auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei daux gaux nyei waac, mbuo nyei jaa nyei sic haih laanh jienv, haih dangv jienv nyei. Mienh waac gorngv oc, oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Mv baac Janx nyei waac gorngv oix zuqc bieqc hnyouv mbuo nyei auv. Nqox mv hiuv duqv hnangv haaix nor hnamv auv, korv-lienh auv, bieqc hnyouv auv. Hnangv nor mbuo zuqc longc qangx longc ziangh hoc hoqc taux mbuo nyei auv oc. Maaih mienh oc, mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo hoqc camv gorngv taux m'dauh sieqv dorn, caux gorngv waac naaic taux ziex nyungc taux m'dauh sieqv dorn oc. Mv baac yietv duqv dorng jienv jaa benx ninh mbuo auv mingh oc, haaix jangx ninh mbuo zanc liemh zeih yienc guangc nzengc nyei nyungc, ninh mbuo mv longc ziangh hoc hoqc taux ninh mbuo auv. Ninh mbuo auv mun nyei jauv ninh mbuo mv hiuv, mau nyei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv, oix nyei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv, haaix nyungc ninh mbuo mv hei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo buatc taux oc, nqox oix zuqc longc ziangh hoc hoqc taux oc, hnangv nor hoqc taux haaix nyungc oc. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mv gaengh dorng jaa nor hoqc, hnangv nor haih dorng jaa nyei oc. Yietv dorng jienv jaa nor dingh mv hoqc nyungc. Mbuo zuqc hoqc bieqc hnyouv auv nyei jauv, yietc seix hoqc taux mbuo yaac hoqc mv ziangx. Maaih deix mienh gorngv ninh hoqc haaix nyungc nor, hoqc ziangx mi'aqv loh, hoqc ziangx sou mi'aqv oc. Mv baac hoqc taux auv nyei jauv naaic mv maaih hnoi ziangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo dorng jaa mienh, zoux nqox mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo naaic nyungc, mbuo gorngv nyungc, mv baac maaih nyungc eix leiz. Mbuo naaic gaax ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc, haaix nyungc duqv nyei lorqc. Mbuo zoux naaiv daaih ninh mv nyanc, weic zuqc naaic ninh mv oix nyanc. Mbuo zuqc njaaux gorngv, oix nyanc haaix nyungc mv hiuv duqv lorqc, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc. Yie nor se gorngv yie naaic gaax nyei auv oix nyanc haaix nyungc, ninh gorngv haaix nyungc duqv lorqc, yie daaih haaix nyungc zengc yie wuov duqv yien nyei ga'naaiv, haaix nyungc yie naaiv ga'naaiv namx yie zorqv gapv zunv nzengc daaih zouv beiv yietc caeng daaih liemh mv guangc yietc nyungc. Liemh mv maaih haaix dauh nyanc oc. Liuz naaiv yie daaih zuqc nyanc ziex donx nyei, ninh mv oix zorpc hnangv nor. Mv baac yie mv hiuv duqv ninh mbuo nyanc nyei jauv, weic zuqc yie naaic taux ninh mbuo, weic zuqc mbuo naaic nyungc ninh gorngv nyungc, meih oix mingh nyei fai? Mv oix mingh lorqc. Oix mingh yie nor, oix mingh gorngv mbuox yie meih mingh aqv. Mv mingh nor gorngv mbuox yie mv mingh. Mv baac ninh mbuo oix mingh, mv baac gorngv ninh mv mingh, mv baac ninh mbuo oix yie gorngv yie dorh ninh mbuo mingh. So mbuo hoqc taux auv jauv naaic, hoqc bieqc hnyouv taux auv jauv naaic, yietc seix hoqc mv toux. Zoux nqox nyei mienh naaic, mbuo mv maaih haih gorngv, o, yie bieqc nzengc hnyouv nyei auv maiv loh. Mv baac yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh zoux nqox mienh, mbuo haiz jiex mbuo auv gorngv, meih mv bieqc hnyouv yie gorngv nyei, meih mv bieqc hnyouv yie. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo gengh maaih camv nyei mv bieqc hnyouv taux mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie ganh naaiv yietc dauh, yie mv bieqc hnyouv maaih ziex nyungc nyei. Yie laaic duqv hnangv nor, zuqc hiuv duqv ziex laaic lauz daaih hnangv nor mv bei. Mv baac ninh gorngv mv bieqc hnyouv aqv. So maaih ziex nyungc nyei, borqv jienv mingh oc, mbuo mangc taux nqox hnangv haaix nor haih hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang oc. Oix zuqc maaih cau fiem nyei hnamv. Cau fiem nyei hnamv oc. Mbuo buatc taux cau fiem nyei hnamv naaic, mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo buatc taux jienv yiem mbuo maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv yiem E^fe^so Sou 5 zaang 29 ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx yaac goux longx. Mbuo muangx deix joux waac, uix longx goux longx hnangv Giduc goux jiu-baang nor. Naaiv benx cau fiem nyei hnamv oc. Mbuo hiuv duqv haih uix, hiuv duqv haih goux. Baulo ninh gorngv uix longx goux longx, zoux nqox nyei mienh oc, hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, oix zuqc uix longx goux longx auv nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv uix, ninh mbuo mv goux longx ninh mbuo auv nyei hnyouv. Yietc nzunc mun deix, yietc nzunc mun deix, yietc nzunc mun deix, zoux douc mun gorngv ninh ngaengc mingh. Hnangv nor oc. Naaiv nor wuov nzunc hnoi mbuo gorngv zoux haaix nyungc oc, dorng jaa ndongc naaiv lauh aqv. Horpc zuqc nor jaa dorng jaa lauh, jaa hiuv duqv. Mv baac weic zuqc meih mbuo maiv maaih taux cau fiem nyei hnamv. Mbuo mv care taux oc, mbuo mv cau fiem taux, mbuo mv naaic taux. Mv daaih hnangv oc, mbuo buatc taux, yie oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc yungz mbuo nyei auv nyei hnyouv, haaix nyungc ceix mbuo nyei auv hnyouv. Cau fiem nyei hnamv naaic yietc nyungc jienv jiex dongh auv qiemx zuqc nyei yiem ninh mbuo maengc oc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yie sienx gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo hiuv duqv nyei. Cau fiem nyei hnamv, Mbuo taux nor mbuo gorngv zoux haaix nyungc oc, meih hnangv nor, mv gunv ninh mbuo zoux gong maaih sic, mv gunv laangz zong maaih sic, mv gunv ninh mbuo doic bun ninh mbuo maaih sic, mv baac ninh mbuo nzuonx biauv daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo cou fiem taux ninh mbuo nyei, ninh mbuo haih gorngv waac mbuox mbuo, ninh mbuo haih mbuox ninh mbuo sic bun mbuo nyei oc, mbuo maaih normh muangx ninh mbuo nyei sic nyei. Hiuv duqv mbuo cou fiem taux ninh mbuo nor, lungh ndiev mbaang nzengc. Mv baac ninh mbuo haih nzuonx biauv daaih haih wuonv nyei bun taux ninh mbuo. Mv zeiz nor lungh ndiev mbaang yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux gong dorngx mbaang, yiem haaix nziaauc doic mbaang, maaih ziex nyungc mbaang, nzuonx biauv daaih mbuo nyei nqox yaac mv cau fiem taux ninh mbuo nor oc. Ninh mbuo haiz ninh mbuo lungh ndiev mbaang nzengc aqv. Ninh mbuo biauv mv wuonv oc yiem ninh mbuo maengc. So auv qiemx zuqc jiex naaic, ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo nqox cau fiem. Mbuo zoux nqox mienh mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang naaic, mbuo zuqc maaih cau fiem nyei hnamv. Liuz mv daan hnangv oc, nqox, se gorngv mbuo oix hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc nor, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei hnamv. Hnamv oix zuqc buatc ganh. Yie hnangv gorngv cing-nzengc hnamv naaic, mbuo zuqc hnamv bun mbuo nyei auv oc nyei sienx fim gauh wuonv. Mbuo hnamv mangc gaax haaix nor bun mbuo auv gauh duqv longx, mbuo nyei sienx fim, sienx fim haaix nor hlo, haaix nor nitv fatv Tin-Hungh. Zoux nqox mienh, mbuo mienh nyei fingx lengc jeiv oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo zoux bieiv yiem biauv, mbuo mienh zungv hnangv nor gorngv. Mbuo mienh gorngv biauv-ziouv nor. Maaih deix mienh biauv-ziouv gengh benx dongh norm gomv daaih ga'naaiv oc, mv baac mv zeiz yiem hmuangv doic nyei ziouv. Mv zeiz gorngv goux ninh mbuo nyei auv, dorh ninh mbuo auv mingh nitv fatv Tin-Hungh, dorh ninh mbuo auv mingh gan longx Tin-Hungh, dorh ninh mbuo auv mingh zoux cing-nzengc. Hnamv oc, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo zuqc dorh mbuo nyei auv mingh lorz Tin-Hungh, mingh nitv fatv Tin-Hungh, dorh mbuo nyei auv lingh wuonh doqc qiemx zuqc hlo nyei yiem Tin-Hungh. Zoux nqox nyei mienh naaic, mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, mbuo zuqc dorh mbuo nyei auv zoux cing-nzengc jauv, dorh ninh mbuo sienx wuonv, sienx longx Tin-Hungh. Naaiv se yietc nyungc dongh domh paaiv yiem mbuo nyei maengc zoux nqox nyei mienh. Hnangv nor nor, mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc dorh mbuo nyei auv mingh buoqc zaangc. Hnoi baav naaic mbuo nyei auv haiz mv oix mingh fai oc, mbuo zoux nqox mienh gorngv mbuo mingh buoqc zaangc. Mv zeiz gorngv oix mingh mv oix mingh duqv nyei, sueih binc meih aqv. Meih benx domh mienh, yie mv haih nor gorngv mbuox meih. Mv zeiz oc. Se gorngv meih maaih cau fiem nyei hnamv, maaih cing-nzengc hnamv naaic, meih ndongc haaix kuinx nyei. Mbuo ganh nyei auv nor, mbuo zungv zuqc tor jienv daaih nyei maaih deix naaic. Ninh mbuo zungv hatv jienv, mv baac mbuo zuqc kuinx ninh mbuo, zuqc ken ninh mbuo nyei. Weic zuqc maaih ziangh hoc naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo mau nyei. Maaih ziangh hoc naaic maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo, mbuo haiz mv oix. Mv baac zungv gorngv duqv mbuo nyei nqox daaih yuoqc deix mbuo, duqv mbuo nyei nqox daaih ken deix mbuo, cau fiem deix mbuo nor, meih mv oix mingh baac yie ganh mingh aqv. Hnangv nor, hnangv nor, meih caux yie mingh maah. Mbuo maaih nyungc cau fiem taux naaic benx yietc nyungc hnamv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo benx fangx bun ninh mbuo mangc taux, gorngv, ov, naaic zoux nqox, dorh Tin-Hungh liepc nyei nqox hnangv nor. Nqox hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv, oix zuqc benx dingc nyei hnamv oc. Dingc nyei hnamv joux waac naaiv Janx nyei waac heuc consistent. Yesu naaic ninh hnamv mbuo naaic ninh hnamv dingc nyei oc. Mbuo baaux nzung wuov, Ye^le^mi Sou, Tin-Hungh hnamv mbuo ninh yietc liuz nyei hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh zoux nqox mienh, mbuo hnamv mbuo nyei auv mbuo zuqc hnamv dingc nyei. Mv zeiz gorngv faaux faaux njiec njiec nyei hnamv. Maaih hnoi buatc hnamv, maaih hnoi buatc mv hnamv, maaih hnoi hnangv nor zoux nqox nyei hnamv bun ganh nyei auv naaic, hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, oix zuqc benx dingc nyei hnamv. Se gorngv dingc nyei hnamv nor, zoux bun auv nyei hnyouv naaic faaux faaux njiec njiec nyei, bun auv nyei mv longx yaac, bun auv nyei hnyouv mv longx yaac. Mbuo buatc maaih deix mienh nyei auv naaic ninh mbuo mv maaih yaac security, mv maaih yaac wuonv nyei dorngx oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Buatc ninh mbuo nyei nqox nyei hnamv bun taux ninh mbuo mv dingc, liuz bun ninh mbuo zoux auv nyei mienh nyei maengc naaic mv wuonv yiem ninh mbuo hnamv. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux auv mienh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, hiuv duqv ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo nor, mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo. Buangh nyei sic mv gunv haaix nyungc baac, buangh nyei jauv zuqc nyei sic mv gunv haaix nyungc baac, maaih nqox hnamv naaic jaaix jiex bun ninh mbuo yietc nyungc. So mbuo sienx Yesu mienh oc, zoux nqox mienh, mbuo oix hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv, mbuo zuqc benx dingc nyei hnamv, benx consistent nyei. Mv daan zuqc hnamv dingc hnangv, mv baac zuqc hnamv yietc liuz. Yietc liuz yiem naaiv baamh gen oc. Ziouv nyei hnamv bun taux jiu-baang se yietc liuz nyei hnamv. Se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv hnangv Yesu hnamv, mbuo zuqc hnamv dingc mbuo nyei auv, mbuo yaac zuqc yietc liuz hnamv mbuo nyei auv yiem naaiv seix zaangc. Hnangv nor, zoux auv nyei mienh naaic ninh gengh maaih hnyouv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv dingc mbuo nyei auv nyei, mbuo yietc liuz hnamv mbuo nyei auv nyei, mbuo bun mbuo nyei auv maaih hnyouv qaqv. Mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc ngatv ninh mbuo fai oc, maaih haaix nyungc hoic ninh mbuo fai, mv baac mbuo nyei auv naaic ninh mbuo maaih hnyouv qaqv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih hnyouv qaqv haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Mv gunv yiem jaa maaih ziex nyungc, Mv gunv deix baav fu'jueiv fai ni, deix baav fun fai ni, maaih ziex nyungc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv dongh wuov yiem fatv jiex ninh mbuo wuov dauh. Fu'jueiv ninh mbuo haih cuotv mingh yiem, fun-faqv ninh mbuo haih mingh go nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei nqox hnamv ninh mbuo, dingc nyei, ziepc zuoqv nyei, yietc liuz hnamv ninh mbuo nor, fu'jueiv haih mingh leih go, mv baac ninh mbuo dingc ninh mbuo wuonv nyei, ninh mbuo gengh maaih hnyouv qaqv nyei. Mv gunv yiem jaax hnangv gorngv maaih haaix nyungc cuotv, maaih haaix nyungc ging-borqc, maaih haaix nyungc seix zuqc ninh mbuo hnyouv, auv nyei hnyouv naaic dingc nyei yiem ninh mbuo nyei maengc, mv zuqc mbungh mbungh mbienv mbienv. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lin^to Sou da'3 zaang oc, da'19 yiemc ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux zoux nqox nyei mienh oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor oc. Oix zuqc hnamv, mv dungx zoux doqc. Se gorngv mbuo mv hnamv nyei mienh nor, mbuo mv hnamv auv nyei mienh nor, mbuo ndongc haaix zoux doqc nyei mienh, mbuo mv haih mbu'ndongx nyei. Mbuo mv haih gorngv yie yietc nyungc mv zoux, hnamv yie mv hnamv yietc nyungc mv zoux, mv zeiz oc. Se gorngv mv hnamv auv nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix zoux doqc, maaih nyungc ninh mbuo zoux doqc nyei, mangc piex fai ni, gorngv doqc fai ni, zoux nyungc nyei. Zoux nqox nyei mienh hnangv, mv hnamv auv nyei mienh ndongc haaix ninh mbuo daaih zoux doqc nyungc nyei. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Se gorngv mbuo oix hnamv mbuo nyei auv nor, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, hnamv Tin-Hungh, mbuo se daaih haih hnamv mienh. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, wuov dauh haih hnamv ganh nyei gorx-youz. Mbuo mv daan gorngv hnamv Tin-Hungh, oix zuqc zanc-zanc hnamv Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo buatc Tin-Hungh dunh yunh mbuo zungv haih hnamv. Hnangv nor mbuo nyei auv mv dunh yunh nor gengh aqc duqv bun mbuo hnamv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac zieqv duqv mbuo ganh oc, mbuo mv dunh yunh mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Nor hungh heic nyei bun mbuo hnamv dongh Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh liepc bun mbuo nyei. Maaih Ging-Sou oc, naaiv nyungc hnamv naaiv ninh gorngv hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn. Zoux mv hiuv duqv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Zorqv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh naaic, deix baav mbuo mv haih hnamv hnangv Yesu nor hnamv orqc. Mv baac mbuo hnamv mbuo nyei auv naaic, mv hnangv yietc laanh mienh hnamv nor. Mbuo buatc taux weic zuqc mbuo hnamv dongh hnangv ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv nyei. Ih hnoi orqc, mbuo buatc taux mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, mv daan gorngv mbuo ganh nyei jaa, mbuo nyei doic fai gorngv mbuo hiuv duqv nyei doic maaih camv gorx. Lengc jeiv orqc, m'sieqv dorn, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nqox mv hnamv ninh mbuo. Se gorngv mbuo maaih m'jangc dorn doic fai lengc jeiv zoux m'jangc dorn mienh fai ninh mbuo caux ninh mbuo doic gorngv waac fai yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hnamv daaih gorngv ninh mbuo auv naaic mv mbuoqc yaac aqc ninh mbuo, mv taaih yaac aqc ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor hnamv, se gorngv ninh mbuo hnangv nor hnamv yiem hnyouv, mbuo mouz laanh naaic yie sienx gorngv mbuo yaac mv daan gorngv maaih mienh hnangv nor hnamv cuotv gorngv cuotv, mbuo mouz laanh m'zing yaac buatc maaih nyungc mienh nyei. Maaih mienh gengh aqc mv hnamv ninh mbuo auv. Maaih mienh zoux auv mienh gengh aqc mv mbuoqc mv taaih ninh mbuo nqox, mbuo ganh m'zing buatc jienv nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv i hmuangv haih ei jienv Baulo gorngv yiemc Ging-Sou zoux, E^fe^so Sou da'5 zaang 33 naaiv, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh, mouz laanh zoux nqox nyei mienh, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mbuo zoux auv nyei mienh, oix zuqc taaih, oix zuqc mbuoqc mbuo ganh nyei nqox. Mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou zoux, ei jienv naaiv hatc yiemc Ging-Sou zoux, ei jienv yiemc Ging-Sou zoux hnangv yienc mbuo nyei jaa. Baulo mengh nyei gorngv zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor mbuoqc, zoux nqox nyei mienh hnangv haaix nor hnamv. Yie porv mengh ziex nyungc nyei. Mbuo hnangv nor hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Mbuo hnangv nor mbuoqc Yesu, mbuo mbuoqc Yesu liuz mbuo hnangv nor mbuoqc mbuo nyei nqox. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 11 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo laanh hnamv laanh mi'aqv. Mv baac mbuo nyei auv mbuo lengc jeiv nyei aengx gauh hnamv ganh nyungc, weic zuqc Tin-Hungh paaiv bun mbuo daaih. Se gorngv mbuo maaih mv wangc siangx nyei jaa, maaih mienh hnamv, maaih mienh camv nyei, se gorngv mv wangc siangx nyei jaa, mienh haih hnamv daaih ninh mbuo. Yie haiz maaih mienh gorngv oc, naaiv naaic mienh gorngv yie nyei normh haiz, ninh mbuo maaih mv wangc siangx nyei jaa, ninh gorngv ninh mbuo maengc mv benx. Ninh gorngv ninh mbuo longc dorngc, mv gunv longc dorngc auv longc dorngc nqox baac, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei. Ninh mbuo maaih mv wangc siangx jaa fai nor, ninh gorngv ninh mbuo maengc mv benx, ninh mbuo longc dorngc auv longc dorngc nqox fai ninh mbuo dorng jaa dorngc, mv daan gorngv dorng jaa dorngc mienh hnangv oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Mv baac yie hnangv yie bieqc hnyouv Ging-Sou nor, camv nyei se dorng jaa nyei mienh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Juoqc setv caux fiem-fingx ninh mbuo attitude dorngc mingh, ninh mbuo dorng jaa naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Laaic duqv yie dorng liuz jaa hnangv nor daaih duqv naaiv duqv wuov hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo mangc jaa jauv dorngc mingh. Liuz nor wuov nzunc ninh mbuo dorng jienv jaa ziouc maaih sic. Mv zeiz gorngv ninh mbuo maengc mv benx, se gorngv ninh mbuo longc dorngc mienh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo, se gorngv mv laanh mienh meih mv haih mbuoqc, meih mv dungx longc ninh zoux nqox. Mv laanh mienh meih mv haih hnamv ninh, mv dungx longc ninh zoux auv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Mv baac ninh mbuo longc jienv liuz, ninh mv buatc taux Tin-Hungh njaaux nyei waac liuz, ninh mbuo nyei juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx dorngc mingh, yie longc jienv mv dauh auv daaih tengx yie zoux nouh, daaih bun yie caaiv, bun yie hemx, maaih deix mienh gorngv bun yie mborqv mingh mborqv daaih hnangv janx nyei ga'naaiv nor oc. Yie zoux gong hnangv nor qiex jiez baac nzuonx daaih qiex jiez nyei auv. Maaih haaix nyungc baac nzuonx daaih oc. Hnangv janx nyei waac gorngv nzuonx daaih yiem gong dorngx maaih sic nzuonx daaih ndiqv la'miu nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Liuz laaic duqv mbuo nyei auv hnangv nor. Liuz maaih deix mienh gorngv, O, yie longc auv daaih tengx naaiv tengx wuov, ninh mbuo hnangv nor. Fai yie longc nqox daaih zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv, Yie mv haih goix ndiangx, longc auv daaih tengx hnangv. Ninh mv zeiz gorngv longc nqox daaih bun yie mbuoqc ninh, bun yie taaih ninh, bun yie bouh ninh, bun yie mv zeiz gorngv, yie mv zeiz bun nie bun ninh caaiv, mv baac yie zoux nie bun ninh souv wuonv nyei yiem ninh nyei maengc, bun mienh hnangv Cong-Mengh Waac 31 zaang nor, yiem wuov ndau mungv, mienh gorngv taux ninh nqox, ninh mbuo taaih ninh weic zuqc ninh auv zoux nyei gong. Ninh auv ziangh hnoi ziangh muonz mv zoux nyungc bun ninh ndortv buonv, mv zoux nyungc bun ninh nyaiv, mv zoux bun ninh ndortv hmien. Ninh auv hnangv nor taaih ninh nqox, tong nimc ninh nqox. Camv nyei yie gorngv oc, jaa mv wangc siangx naaic weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux jaa nyei mienh nyei, ninh mbuo dorng jaa mienh ninh mbuo maaih juoqc setv fiem-fingx hnangv. Ih hnoi oc, yiem naaiv oc maaih mienh, mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx taux mbuo nyei auv taux mbuo nqox naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuo nyei attitude oc, mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx taux mbuo nyei nqox mbuo nyei auv naaic hnangv nor. O, nyei auv naaiv Tin-Hungh ceix bun yie daaih. Naaiv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yie zuqc goux taux yie mingh tin-dorngh, yie gengh zuqc hnamv nyungc-nyungc, yie zuqc biux mengh Tin-Hungh hnamv, yie zoux wuom-guaengv, yie zoux wuom-ginv, liouc hnamv bun taux nyei auv. Haaix nyungc yie zoux nyei yie oix biux mengh taux hnamv hnangv nor. Ih hnoi yie zoux nyungc bun gorngv nyei auv gorngv yie hnamv, mbuo maaih nyungc juoqc setv fai? Fai gorngv, O, ih hnoi oc, Tin-Hungh bun ceix mv dauh nqox daaih bun yie. Yie gengh zuqc zoux nyungc-nyungc, mv daan gorngv biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac yie zuqc mbuoqc ninh, yie zuqc taaih ninh, yie zuqc orn ninh hnyouv, oix zuqc bouh ninh. Yie zuqc benx wuonv bun ninh, benx nie wuonv nyei bun ninh caaiv, mv zeiz bun wuom, mv zeiz benx wuom-baamc ndorngh caaiv jienv gorqv jienv ninh zaux, bun ninh mv haih mingh haaix ndau. Maaih deix mienh zoux auv naaic gengh hnangv nor, benx wuom-baamc ndorngh bun ninh mbuo nqox caaiv jienv gorqv jienv mv haih mingh haaix ndau, gunv jienv ninh mbuo nqox fai naaic haaix ndau maiv doic mingh, mv zeiz oc. Mbuo zuqc bun bungx hnyouv mbuo nyei nqox daaih, mbuo nyei nqox mingh taux ndau baac yie jangx zuqc yie mingh zunh kuv fienx ganh norm guoqv, mbuo gorngv, O, meih ganh daaih hnangv. Yie gorngv, Yie mbuo i dauh daaih. Meih auv bungx hnyouv meih daaih nyei. Mingh zunh kuv fienx hnangv, maaih deix mienh zungv bungx hnyouv, weic zuqc ninh mv maaih nyungc oc. Zoux nqox nyei mienh, meih mbuo hnamv meih mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang, siev maengc weic jiu-baang nyei fai? Mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv mbuo mbuoqc Yesu Giduc nyei fai oc? Naaiv naaic mbuo naaic taux mbuo ganh ih hnoi naaic hnangv nor nyei aqv. Sienx Yesu nyei nqox fai auv nyei mienh, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa haih nitv fatv doic. Sorng mbuo jaa taaih Tin-Hungh, jaa mbuoqc Tin-Hungh, mbuo jaa haih mbuoqc doic. Jaa hnamv Tin-Hungh, jaa haih hnamv doic. Mbuo jaa mv hnamv Tin-Hungh, jaa mv haih hnamv doic, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Sorng mbuo buatc, sorng mbuo mbuoqc mbuo nqox nor, mbuoqc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo mbuoqc liuz, mbuo daux gaux jienv weic mbuo nyei nqox. Maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih aqc duqv bun mbuo mbuoqc nyei. Mv baac sorng mv dorngc Tin-Hungh, mbuo mbuoqc jienv ninh mbuo. Sorng mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor zoux nor, ninh mbuo mv zeiz buatc ninh mbuo duqv daamv orqc. Yie nor se gorngv hnangv nor, buatc nyei auv jaa zoux longx bun yie nor, yie mv zeiz gorngv, O, duqv daamv gorngv yie jaa zoux waaic daaih zeiz, jaa zoux longx bun ninh. Hnangv haaix nor, hnangv zouv hnaangx nor. Maaih mienh zouv hnaangx daaih, kungx kuv mv hiuv duqv. Ninh mbuo auv zouv daaih ziex hnyangx nyei, ninh mbuo mv gorngv yietc joux waac. Mv kuv nor ninh mbuo haiz ngopv deix hnangv, kuv nor mv hiuv duqv haaix nor ceng, ninh mbuo mv haih zorc. Ninh mbuo auv mv haih zorc daaih kuv fai mv kuv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux nqox mienh, se gorngv mv nyungc mv horpc nor, mbuo gorngv, O, mbuo gorngv longx nyei zorc nyei jauv, horpc nyei jauv mbuo gorngv longx nyei ceng nyei jauv orqc. Nor mbuo nyei auv naaic mbuo maaih hnyouv oix gorngv mv nzunc yie oix zouv daaih gauh kuv bun ninh, gauh kuv zinh ndaangc wuov nzunc, bun ninh gauh horpc hnyouv, bun ninh gauh a'hneiv. Haiz ninh kuv daaih nor buatc ninh a'hneiv gorngv bun ninh njiec jienv nyanc. Hnangv nor nor mbuo buatc orqc, ninh mbuo aengx maaih hnyouv orqc, ninh mbuo hnyouv qaqv daaih zoux. Kungx guoqv mv ko lo, nzaaih daaih nor ngopv hnangv orqc, nzauv nzaaih ga'nor hungh hec gorx zorc, zorqv wuom ndaamv daaih dox jienv deix duqv mi'aqv. Mv baac mv zoux hnangv nor liuz ngopv hnangv orqc. Auv ndortv hnyouv daaih gorngv zoux kuv mv ko lo, zoux mv kuv kungx ngopv hnangv, mv oix zouv hnaangx nyanc aqv. Mbuo buatc orqc, diuh nzunc zouv daaih mv gauh mv kuv baac mv guen mv goux nyei, kuv mv ceng, mv kuv, mv kuv daanh hnangv naaic, daaih mv zuqc zoux kuv orqc. Mv baac zorqv mbuo auv zouv kuv, mbuo ceng daaih ninh mbuo zoux kuv nyei, diuh nzunc ninh mbuo zoux gauh kuv. M'dangv mbuo mingh poux nyanc nor, o, mbuo la'hnaangx kuv ga'nor, diuh nzunc ninh mbuo zoux gauh kuv orqc. Kungx kuv baac nyanc liuz cuotv mingh nor, diuh nzunc la'hnaangx mv kuv jienv mingh, mv kuv jienv mingh, zoux douc mbuo zungv oix mingh nyanc mi'aqv. Mbuo i hmuangv naaic hnangv nor nyei orqc. Mbuo zuqc longc qangx lorz qangx daaih hnangv nor, ceix yiem mbuo nyei maengc. Mouz norm jaa, wuonv fai mv wuonv, longx fai mv longx, sung fai nyauv, fai maaih orn-lorqc fai mv maaih orn-lorqc, se yiem mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh naaic aengx taux mbuo nyei relationship caux jaa. Mienh caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong nor, caux ninh mbuo jaa yaac mv maaih jiu tong. Mienh caux Tin-Hungh maaih sic nor, ninh mbuo jaa yaac maaih sic nyei. Mv maaih mienh gorngv ninh mbuo gengh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mv baac mv hnamv ninh auv naaic yaac mv haih hnangv nor. Mv haih gorngv yie gengh mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, yie gengh sienx longx Tin-Hungh mienh, mv mbuoqc ganh nyei nqox naaic yaac mv maaih hnangv nor. Mienh haih zoux cuotv hnangv nor lorqc, mv baac naaic mv doix-diuc dongh ninh mbuo sienx nyei jauv. Hnangv nor nor ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mbuoqc mv baac ninh mbuo mv mbuoqc oc. Ei Ging-Sou naaic mv haih hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo hoqc taux nyei, mbuo zoux auv nyei mienh mbuoqc caux taaih mbuo nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc nor. Yie sienx gorngv naaiv naaic benx mv siang oc bun taux mbuo. Mv baac yie oix bun mbuo nzuonx mingh hnamv longx deix. Dongh mbuo maaih auv nyei wuov deix, mbuo hnamv longx deix, mbuo gengh hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc nor hnamv siev ninh nyei maengc fai? Yie gorngv ziex nyungc nyei oc, cau fiem nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc hoqc taux mbuo nyei auv, hoqc taux mbuo nyei nqox nyei. Mv dungx gorngv mbuo dorng jaa duqv 40 hnyangx oc. Yie gorngv gaax, meih auv cuotv seix hnoi haaix nyungc maiv hiuv. Meih dorng duqv jaa haaix lauh, 60 hnyangx aqv. Maaih sic ziangx oc. Hnangv nor naaic, weic zuqc meih zungv mv hiuv duqv doix jienv nyei ninh maengc fai fiuv sic. Yie gorngv nyei leiz nor, meih zuqc hoqc taux meih auv, hoqc taux meih nqox nyei. Haaix nyungc meih nqox oix nyanc mv hiuv. Zoux daaih meih mv oix nyanc ga'naaiv, zoux haaix nyungc zoux guangc hnangv mv oix nyanc, weic zuqc naaic dongh yie mv oix nyanc jiex nyungc ga'naaiv meih zoux daaih oc, meih zungv mv hiuv duqv yaac aax yie. Mv baac meih zouv nqimh zoix caux diuh nyungc zouv daaih nor, nyanc njang nzengc mi'aqv, weic zuqc meih hiuv duqv yie nyei. Mv baac goiv zouv nyungc ga'naaiv daaih yie mv oix nyanc aqv, meih mv hiuv duqv yie yaac aax. So mbuo zuqc hiuv duqv oc, hoqc taux mbuo nyei auv, hoqc taux mbuo nyei nqox i hmuangv naaic. Corc mbuo mv gaengh dorng jaa deix mbuo zuqc hoqc nyei oc. Jangx duqv nyei saah, zinh ndaangc mv gaengh dorng jaa mbuo longc ziangh hoc hoqc gorx. Yietv dorng jaa maaih deix guangc nzengc ziex nyungc nyei oc. Waac yaac mv gorngv longx aqv, dau yaac mv longx aqv. Zinh ndaangc nor mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei oc. Zinh ndaangc nor mbuo buatc mienh mbuo zungv souv zaqc nzengc oc. Ih zanc nor mbuo zungv mv zoux nyungc oc. So yie gorngv nyei eix leiz se oc, maaih deix mienh yietv dorng nyei jaa ninh mbuo yienc mi'aqv oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh njaaux taux mbuo nyei. So mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie ganh gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, jangx taux 24 hnyangx jiex daaih. Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie nyei maengc, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gorngv zinh nyaanh se haih yiem diex maac daaih nyei, mv baac auv se yiem Ziouv ceix bun daaih. Yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zeiz nyei yiem naaiv baamh gen naaiv gengh yie ganh nyei maengc mv dunh yunh nyei nqox, maaih ziex nyungc piatv, maaih ziex nyungc pien yiem yie nyei maengc. Tov Ziouv bun yie maaih hnyouv qaqv, yaac bun yie maaih hnyouv oix zoux ei jienv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, oix zuotc Ziouv nyei nyungc. Ziouv, meih hnamv gorx yie mbuo siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh mv haih siev yie mbuo nyei maengc weic yie mbuo nyei auv. Deix baav ziangh hoc zungv haih siev weic yie mbuo nyei auv, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, yie naaiv mingh wuov douc, Zaangc Diex, dongh maaih zengc njiec nyei ziangh hoc bun yie nyei maengc, bun yie nyei hnyouv aengx nyiemz fingx jiez daaih, bun yie hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnamv hnangv nor hnamv, hnamv zoux hnyouv longx, zoux hnyouv ndaauv, hnamv mv qiex jiez siepv, hnamv mv jangx taux mienh zoux dorngc nyei sic. Zaangc Diex, bun yie nyei maengc gengh hnangv nor haih maaih nyungc aengv bun taux nyei auv. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, dongh yie zoux jiex daaih nyei dorngc, deix baav yie zungv duqv nyiemc, deix baav mv duqv nyiemc nyei fai, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv seix zaangc naaic, Zaangc Diex, yie mbuo zanc-zanc oix zuqc zaah yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv daan hnangv, zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, ninh mbuo longc duqv ninh mbuo nqox ziex laaic lauh. Mv baac yiem ninh mbuo nqox nyei hnyouv, ninh mbuo nqox buatc ninh mbuo gengh mbuoqc ninh mbuo, taaih ninh mbuo zoux nqox nyei fai? Gengh hnangv Ging-Sou naaiv gorngv taaih nyei fai, Zaangc Diex? Fai gorngv jouh joux waac, gorngv duqv yietc joux, njaaux longx yaac njaaux mv duqv, zanc-zanc doix-dekc ninh mbuo nyei nzuih, doix-dekc ninh mbuo gorngv nyei waac fai? Fai gengh maaih auv gengh mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc ninh mbuo nqox dorh nyei auv, Zaangc Diex? Ziouv nyei waac gengh baengh fim haic. Mv daan gorngv njaaux m'jangc dorn yaac njaaux m'sieqv dorn. Njaaux yie mbuo m'jangc dorn zoux nyei gong, njaaux m'sieqv dorn zoux nyei gong weic bun yie mbuo jaa haih wangc siangx daaih, weic yie mbuo benx yietc norm hmuangv doic yiem Ziouv nza'hmien, weic bun yie mbuo wangc siangx nyei jaa haih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac haih bun yie mbuo zoux jaa, dorng jaa mienh duqv longx, Zaangc Diex. Zien nyei, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc hoic, maaih ziex nyungc haih hoic taux bun yie mbuo haih piatv yiem jaa nyei. Mv baac yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei, yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Yie mbuo haih nyiemc yie mbuo zoux dorngc nyei, haih goiv hnyouv nzuonx daaih mingh wuov douc yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, Zaangc Diex. Maaih ziangh hoc yie mbuo haih zoux dorngc nyei, mv baac bun yie mbuo mv dungx aengx zoux dorngc jienv mingh wuov douc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic, hnangv yie hnamv taux naaiv gengh hnamv zaaic. Maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, jangx taux ninh mbuo ganh nyei maengc, jangx taux ninh mbuo duqv dorng jaa. Mv zeiz Tin-Hungh liepc, mv zeiz Tin-Hungh gapv daaih naaic, ninh mbuo yietc dauh yietc bung, yietc dauh yiem norm dorngx, yietc dauh yiem norm gorqv. Mv baac Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo duqv dorng jaa naaic, mv gunv ninh mbuo nyei jaa ih zanc norm ziangh hoc hnangv haaix nor, mouz norm jaa aengx haih gauh wangc siangx mingh wuov douc. Mouz laanh nqox aengx gauh haih hnamv ninh mbuo auv camv faaux. Mouz laanh zoux sieqv dorn nyei mienh ninh mbuo ganh haih mbuoqc haih taaih ninh mbuo nqox camv faaux nyei oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zanc-zanc zorc jienv yie mbuo ganh mingh yiem Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic ei Ziouv, Ziouv nyei za'eix zoux oc, Zaangc Diex. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo dorng jaa nyei mienh. Yaac mv gaengh dorng jaa nyei mienh yaac tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc jaa. Bun ninh mbuo mv zeiz gorngv jaiv sin gorngv ninh mbuo maengc mv benx, ninh mbuo longc dorngc mienh longc dorngc naaiv, mv baac bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, dongh Ziouv ceix bun ninh mbuo nyei. Mv gunv longx ciouv nyei, ninh mbuo ei jienv ninh mbuo Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv bun yie mbuo ih muangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv goux mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv wuonv juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnamv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix jiex dauh gauh, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh mbuo mbiauz ndutv nyei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, bun mbuo muangx doic ziangh weic taaih Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix jiex dauh gauh, haih ndutv Saadaan Saadaan se hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv hei sic, caux sienx kaux bun.